Is even lum a bheith scríomh mar tugann sé deis gwit éilú an saoil agus dawan nua a chruthú. Is bralam a bheith scríomh faoi thrillers le go lore action agus is even lum nervíon casa ag an deire. Fuair mé dúchláin scan an a dhéine taobhiste cuaigóir clúg. Bhí arm a bheith mar stúrthóir agus roundnig mé na hastóirí. Hatan na camraí agus na sóisiú go mórlam agus bhí mé ar bísnear chunig mé mo scéal ag tíoc le chéile ar an scáilán. Is me se Aisling Ceau agus bé méid ag brathnú ar Íseán Gear a scríomh mé. Right, lads. Bhfuil an léir scáil, lad? Cínse. Neil. Snackanna? Céir? Neil. Neil. Ray. Connor. Speaker? Dainta. Furfa. An bhfuil tú cínse gur smíanamh maithí seo? Dún suasón. Tomid Ray. Anis a vocally. Phone poking liver dull. Iwa, lads. Iwa, Colini. Iwa. Wilta Ray. Ella. On Goffimage. Dún suas Ella Coffimage. Caird? Ella BQ. Quiva. Scrunchies. Cínse. Ella. Carmex. Ray. Chloe. Molly. Jainta. Furfa. Tomage Ray. Call na Colony. Call na Buckley. We should can't get on, lads. Can't get on, Colini. Lads, big a cune. Burnham. Go Collinish. We should can't get on, Colini. Tom. Tau. You are, Colini. Tá tú banna go hálan. Tugann Edgar Wright, Wes Anderson agus Quentin Tarantino go leor inspirad dom mar úsáidin siad ceol, gran agus uafáis le chéile agus tá stíl fuile acu. We'll be shoot on, ish. The mission just clocked it. An canál scanan is fearlam ná Shaun of the Dead, World's End agus Hot Fuzz le Edgar Wright, ach is matlam scanan cosú le Whiplash le Damien Chazelle freisin. Deala mé a lán rudí, caithí tú a bheith an agratha ar an lá, agus tugann sé go leor am sead amháin a dhéanamh, ach bhí sé an sprial agus bhrealam é a dhéanamh a ríis. We should check it on, Colini. Ima thuram, is féidir le scanan a bheith an inspiróideach, mar hamplas sa scanan Unbroken fecinn tú scéal Louis Zamperini. Níor ghéal sé riamh, leanan sé ráig is cuma céco Jackar sa bhí sé, agus tá ceocht ionach le fálam ó sin, a bheith loidir de héal agus is bralam é sin. This smell into reshation, Greek mahutin. Simni adaik, da kolim count for speed. De here suman road, Tromley larnahi, bahuma yod. No one in my way to gone may, but who my
chalk to vanga to winning Dublin Yard gone who made Dublin Yard. De muc me sin ná a bheith im a character fictional, bhuc mé Harry Potter margheall gur ra mé gcónaí géirí dulgadí Hogwarts. Bhuaithlim a bheith mar Garfield cos is evenlam lasagna agus is fualam de lún. Bhrálam a bheith Spencer Reid Criminal Minds mar buganna clista agus dígurtach é. Ceapan Homer Simpson mar tá saoil éasca aige agus oibríonn gacród amach dó. Ceapan beidir éile as an Little Mermaid mar is féidir le hiag snáb agus ní féidir lam so. Bhualam a bheith Emma Watson sa scanna an Beauty and the Beast mar is duine an clista í agus I gcónaí cardú le duine eile, cumála sin is bralam a gcuine caiisí sa scanna. Renowing Elle Woods as Legally Blonde an scanan. Is character láidir í agus taréis a bheith ag go Brigadine Dargley. Thomas Shelby ó Peaky Blinders mar san pre-figure sa clán agus smála man taobh gnó bhfuil aige. Renowing Rosa Diaz as Brooklyn Nine-Nine mar ceapan gcuisi an badass. Bálam a bheith Hermione ó Harry Potter mar is duine clista í agus tá sí ag gcónaí ag déanamh rudí cróga ina héal. Ceapam Katniss Everdeen as na Hunger Games mar is Colleen clista agus láidir í agus póg sí Liam Hemsworth. Bhrálam a bheith mar Jackie Burkhardt as an Claire Telefís That 70s Show mar tá stíl ionach aici agus tá sí ag gcónaí brandú furfa. Ránán Robin Hood mar ceann sé le daoine níos bogta. Nuair a bhí mé níos óga bhrálam The Hunger Games a léamh, agus ó hine le is evenlam a príomh character Katniss Everdeen. I mo thuairm is duine an cróga náfsplach dílis agus nábhleatlaí is siad na tréthe sin na tréthe bhualam bheith ann. Into my throat, near bay, just long, a food, I'll throw sneak.